and welcome to back my channel. So another to new vlog. Aini vlog video ha. Tini le bari khe khakchang phi ou. Aini vlog khe panda wo. Hing khe hojagri thanngmo rao nano kaham khe phnuhmai ya tha. Aini mobile camera problem rao ong thanng mi, ang bo ye. Bari khe khakchang phi ou. Hing khe bo ni vlog ni video khebu chini takhu actor singer Jewel Chongpreng bai Momi Chongpreng brao ruchalaimo, abo video sa nano phnuh nai. Hing khe bo video no nang skip khe mani khe nai tong di khe subscribe rao khe khruhlai di khe subscribe khe kho tong khe subscribe pho khe di, hing khe like khe di, comment khe di, share khe di bo video no. Hing khe nang views maha naimo bai ya like pho ri di, subscribe pho khe di, share pho khe di. Hing khe aini vlog ha, chini actor Jewel Chongpreng bai Momi Chongpreng bung ruchamo ma chung khnalai nai. Abo ni bsing yo chung baro ruchah pai khe, bsamung chini Bru ni, Bru Reang ni bsamung nano phnuh nai, hojagri bsamung rao. Hing khe bari khe ang Korbouh wo thanng ye ang bari khe blessing khe ma tong ha, chini Bru ni culture bsamung rao asuh khe no naithao khe, video nano phnuh nai panda wo, nano phnuh nai jora kaham panda wo bari khe khakchang ou. Hing khe bo video no nang jodi se nang support khe tong di, hing khe like khe di, skip khe ya mani khe bo video no nai tong di. Chini Jewel Chongpreng bai Momi Chongpreng ba ruchalaimo khnalai nai. Abo panda wo nano khakchang ou, hing khe aini vlog wo phaimo panda wo, hing khe bo video no nang jepho no views ma bai naimo bai ong ya, like, comment pho share khe di, subscribe pho khe di, comment rao share khe khruhlai di, hing khe nang Jewel Chongpreng bai hing khe Momi Chongpreng baro no naithaomo tei chayagmo tong sing khe like khe di, comment share khe di. Bari khe chini takhu Jewel Chongpreng bai bukhu Momi Chongpreng no bari khe khakchang ou, asuh khe no bani khorang khnathaoma khe mo panda wo bari khe khakchang ou, hing khe abo video nano phnuh nai, let's start. Toisa. Bini khna o. Khe chung bisi kau se mani, kau sa mani panda no sura pho tongra di. Sis Momi Chongpreng sasu speech ri ye chung bisa mani panda no thangnai. So, jora ri nai. Joto bro tongpai, kaham no tongpai thani joto, asa khe o joto no kaham tongpai thani ye. Nrao no joto ready khe tong ani gan thani bai ye. Khakchang ye ma. Tale ri sari khe. Bai ye. One, two, three, start.